Terus habis mana? Ini bener ya? Ini belakang kita rumah kosong dan ada masuk. ini juga ada apa namanya? Nah ini dulu tuh berbentuk ini. Suka main juga guys di sini. Kita udah di pagar. Apa namanya? Ada tangka, ada Pohon jambu. minum. Ya. Enak lah pokoknya mah. Makanya kalau misalnya ini tembus 1000 subscriber, kita akan coba makan di makam. Lalu Ayam apa yang nggak bisa dimakan? Kita akan masak. hari ini kita masak apa? Hari ini kita akan masak nasi kotit. Segini nih guys. Minyaknya. Saya mau ngambilnya. Enak banget. Jangan lupa dulu dong. Yang kemana balik? Hah? Oh, mandi. Tadi ada gitu? Mana mudahan kan? Gimana? Dan keluar. Oh, jambut kan. Lihat. Tuh. Lihat tadi. Oh. Tuna panas tuh. Tuna panas itu. Panas tuh. Ya, oh iya. Kenapa nih? Harus ya mas. Udah sekewa ya? Mana gitu?
lanjut lah. Udah seadanya ini. Mau aja. Oke guys, tadi kan kita udah kita nih. Kalian mau lihat sesuatu nih. Di sini kita kontennya tadi guys. Ini kita nggak bohong guys. Ini ada pohon apa jambu ya, jambu air ya. Tinggi juga guys. Ini udah tua guys, udah tua banget jambu. Iya. Nah, ini Masuk ke dalam, masuk. Ini juga ada apa namanya? Nah ini dulu nggak kayak gini guys. Rumah kosongnya nggak kayak gini. Dulu tuh berbentuk rumah. Suka main juga guys di sini. Ini juga ada apa namanya? Pohon jambu guys, pohon jambu. Kita juga suka ngalahin kan jambu di sini. Banyak banget. Nah gini lah. Nah, gini nih. Kalau kesana tuh dikunci guys, di pagar. Iya, kita tadi ngotennya di sini guys. Jadi kita cuman berdua, nggak ditemenin sama yang kemarin juga guys. Jadi ya gini lah suasananya guys. Coba ada maju ke tadi. Kalian mesti mau lihat-lihat guys. Ini aja guys, nah, ini jambunya, jambu kita ngambilin. Ini mah siapa aja yang ngambilin mau guys. Banyak. Nah, kita udah di pagar. Ini loh. Ada itu. Jambunya itu pada jatuh. Ada yang ini. Ini. Don atuh usus tadi aja. Oke guys, Terus lagi dengan kita di Santap Sunyi. Oke, kali ini di video yang sangat istimewa ini kita sedang ada di tempat yang sangat kalian bisa lihat suasana di belakangnya. Nah, ada pohon jambu guys, dan sekelilingnya ada rumah kosong guys. oke. Jika video ini tembus sampai 1000 views sampai 1000 penonton, kita akan makan di tempat yang lebih ekstrim lagi, di tempat yang pokoknya itu rahasia lah. Nah kita kan oke lah, mungkin itu ya guys ya. Apa guys, ini di belakang kita kayak rumah kosong dan jambu air ya. Dan mungkin mukbang kali ini guys nih,
ada telur, 2 telur mata sapi, Iya. 2 ekor kepala ayam, Ya, kita liatin ke penonton. dan ini nasi goreng ala chef Chef Imam. Imam. Nah, itu telur mata sapinya guys. Telur mata ayam guys. Astaga. Mata sapi. Kita lihat. Wow, Rup. jangan sampai jatuh. Itu kita nggak akan jadi mukbang. Nah itu guys, sama semuanya guys. Agak baik live ya. Ceklet. Iya. Sebelum kita makan, sebelum kita mengeksekusi makanan ini, alangkah baiknya kita berdoa. Kita minta izin juga ke yang di sekitar ya guys ya. Kita berdoa semoga mukbang di sini kita selamat. Kita berdoa dimulai. Amin. Amin. Disclaimer ya, kita di sini mukbang bukan menantang sekitar ya. Kita hidup masing-masing ya. Kita ngomong apa ya? Pokoknya kita di sini gak ada niatan hanya mukbang. Kita gak ada niatan menantang siapapun ya. Kita hanya ingin makan dengan suasana yang berbeda ya. Gitu. Langsung saja kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kita juga tadi udah lihat alat pembuatannya guys ya. Pembuatan telur ini tanpa minyak guys. Terus nasi goreng tanpa minyak juga ya. Sebenarnya bukan hebat ya, cuman gak ada minyak. Nah itu guys, karena kita seadanya aja guys. Suapan pertama. Oke, kenapa? Baik live. Suapan pertama untuk tentunya ya nama. Untuk saya ya. Oke, suapan pertama nasi gorengnya untuk saya juga guys. Bismillahirrahmanirrahim. Yang mau makan bareng tinggal makannya guys ya. Bismillah. Menurut. Mantap guys. Terus habis mana? Ke bawah jatuh. Wah, asli guys, mana guys. Pada makan semuanya. Cabenya. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Kita enggak ini ya guys ya. Ini bener ya. Ini belakang kita rumah kosong dan ada apa namanya? Ada tangka, ada pohon jambu. Minum. Ada pohon jambu guys. Jadi kita nggak ada guys. Kita bukan nantang ya guys ya. Kita mau cobain suasana baru kayak di sawah malam-malam atau dimanapun lah. Nah, kita juga pasti siang juga gitu kan guys. Jadi nggak jalan terus. Wah, guys mantap. Kalian harus wajib guys buat telur mata sapi, mata ayam tanpa minyak guys. Itu lebih sehat ya. Saya cuma suara. Hah? Dua mas saya kan. Nah, kedengannya. Karena kita harus saling menghormati guys. Kita nggak boleh sembarangan, karena kita juga saling menjaga satu sama lain. Bismillahirrahmanirrahim. Cabenya guys. Wow. 1 sampai 10 berapa? 7. 7. Lumayan lah. Lumayan lah ini asli. Bubuk coy.
Astagfirullah, kita lupa juga guys. Pokoknya mah kita selalu bawa kerupuk. Kalau lupa ya maafkan ya guys ya. Nasi apa yang gak dijual? Nasi goreng. Salah. Nasi bagus. Nasi apa yang gak dijual? Nasi goreng kan nggak Salah. ada. Nasi Nasi goreng. goreng dijual di pinggir jalan. Nasi goreng Nasi bagus. banyak. Oh iya nggak ada. Iya. Nasi bagus ya. Jawabannya nasi bagus. Kerupuk ya. Hmm. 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 Enak bro. Kenapa Anda tidak sebahagia waktu siang? Kenapa? Mungkin suasananya ya guys ya. Hmm. Hmm. Ini kayaknya suasananya beda ya. Enggak. Biasa aja. Maksudnya Ya. enak lah pokoknya mah. Makanya kalau misalnya ini tembus 1000 subscriber, kita akan coba makan di makam. Jadi di sini tuh ya. Putihnya. Jadi bangunan yang di belakang kita tuh sudah kosong dari saya SMP. Saya SMP tuh SMP kelas 7 ya. Tahun 2015 ya. Sudah kosong. Dan ini juga masih ada tangkalnya. Apa? Tangkal jambunya. Iya. Cepat habis ya. Kamu apa ya? Ini dua guys. Tangkal ini dua. Terus ya, terus. Makan guys. Coba pertama buat saya. Pertama. Makan. Kan kayak kalau di alam tuh pasti banyak nyamuk guys kalau malam-malam. Nggak malam-malam sih, siang juga pasti ada guys. Iya. Apalagi malam. Ya alhamdulillahnya kita walaupun masih di alam, alhamdulillahnya kita nggak musim hujan guys. Kalau misalnya kita musim hujan itu susah kita nyarinya guys. Hari tepatnya tadi juga kita sudah survei lokasi ya. Tuh. Ya mungkin kucing ya. Mungkin kucing. Anda jangan panik ya. Ini makan tuh ini. ya. Kita juga udah survei guys, tadi Ayam. nyari tempat. Tapi ya gitu, udah pada dibangun guys Iya. rumahnya. Kosongnya. 5. Rumah. Rumah. 5. Oh, maaf. Ayamnya. Rumahnya berapa juga dibangun. Wah ini asli enak banget ya guys. Ayam apa yang gak bisa dimakan? Ayam mati. Hah? Ayam mati. Salah.
ayam tiren Ah, apa tuh? Ayam apa? Lalu ayam ayam apa yang nggak bisa dimakan? ayam apa? Bukan ya, bukan. Itu Iya. bukan apa? Pegang gitu deh, dan pegang pegang. Ayam ayam apa yang nggak bisa dimakan? Jawabannya ayam Apa? hidup. Iya juga ya. Iya, nggak bisa dimakan ayam hidup. Benar-benar. Aneh, masa kita makan ayam hidup? Agak lucu, agak lucu. Iya itu Pak. Saya nggak ke situ ya. Tadi mesti aja. Suasana gitu. Ya. Di sini dingin banget sumpah. Karena saya pakai jaket. Saya enggak. Sampah, sampah, Apa? sampah, Apa apa? sampah yang dibuang. Karena kalian harus coba guys. Mau coba apa ya? Ya intinya saya pengen memotivasi kalian guys. Kalau misalnya keinginan ini tercapai, angin guys gede banget. Angin. Ini tercapai guys. Kita harus berusaha, jangan pantang menyerah. Nah, kita misalnya hobi kalian bikin konten, Ya. walaupun nggak ada yang nonton pun, insya Allah nanti juga pasti ada yang nonton. Jadi jangan pantang menyerah, terus aja buat konten selama kita masih bisa dan kita berusaha, insya Allah guys hasil nggak akan dikhianati. apa sih Usaha tidak akan mengkhianati kamu. nah usaha tidak akan mengkhianati hasil guys. Itu kata. Ya itulah Habis guys, ya, pokoknya itu guys. Makanya kalau harus berusaha guys, jangan pantang menyerah intinya. Kan ada pepatah juga guys, tinggilah cita-citamu setinggi langit. kejarlah cita kejarlah cita-citamu setinggi langit. Walaupun jatuh kita di atas awan guys. Gitu. Gak jatuh banget ke bawah gitu. Enak banget. Saya belum habis ini guys. Ambil ke. Tapi suasananya biasa, sebenarnya biasa aja kan. Iya. Biasa aja. Karena bener orang lain mah mikir kayak rumah kosong tuh takut lah, berhantu atau apa ya guys. Iya. Sebenarnya di mana-mana juga ada guys. Makhluk halus itu ada di mana-mana. Semua berdampingan, semua hidup berdampingan. Jadi jangan melibatkan rumah halus angker ya. Jangan di rumah kita juga kita berdampingan ya. Tapi kita nggak bisa lihat mereka juga nggak bisa lihat kita. Maksudnya kita nggak bisa lihat mereka. Enggak. Ya kita nggak bisa lihat mereka, tapi mereka bisa lihat kita. Itu masih benar ya.
Kan jangan kayak misalnya kuburan banyak makhluk Allah. Nah, sebenarnya mah di rumah kalian juga banyak kan. Jangan di kuburan, jangan di rumah kosong. Di rumah-rumah kalian juga pasti ada. Habis ya? Anda belum makan ya dari pagi? Enak banget. Hah? Enak. Iya. Ini habis itu dua lagi. Berhubung saya belum makan dari pagi, jadi ini habis ya. Dua lagi. Apa yang dua lagi? Jangan. Ada Oh ya, emang. kerupuk ya. Kerupuknya dua lagi ya. Kita akan habiskan. Ayan, ayan. Ini tulang ya, tulang. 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 Habis ya, habis ya. Makan guys. Tulang apa yang nggak bisa dimakan? Tulang apa yang nggak bisa dimakan? Sendal jepit. Kan tulang. Iya. Tulang manusia. Apa? Tulang batu. Masalah. Tulang punggung keluarga. Tulang punggung capek lu. Tulang punggung keluarga ya. Itu nggak bisa dibeli guys. Kok? Ini kerupuknya enak. Kerupuk, makan gak? Apa sih? Enak banget asli. Mana ini tadi? Oh iya. Ya. Sorry. Ini beli biasa lah. Kalau misalnya kalian mau request apapun itu, nah, tulis Pelan. tinggal tulis di kolom komentar guys. Mau makan di mana, terus mau mukbang apa, tinggal kalian tulis guys. Apapun itu, lagi kita bisa, insya Allah kita akan lakuin guys. Tapi kalau misalnya insya Allah kita lakuin guys. Maksudnya, kalau misalnya dalam membuat konten misalnya kita nggak sampai guys, misalnya kita harus makan cengek 100 tapi cuma makan cengek misalnya 50, nah, maaf guys, yang penting kita sudah berusaha calon kalian gitu. Tapi insya Allah kita akan lakuin guys, insya Allah selagi bisa. Makanya kita minta dukungan kalian guys agar kita semangat ya guys ya. Emang kita semangat buat kontennya, terus doakan kita agar kita selalu selamat setiap konten kita lakukan gitu. Terima kasih banyak karena sampai detik ini kita juga ada doa sehat ya gitu. ngomong naon kita sehat kayak gini juga berkat doa kalian juga guys ya. Ada kata-kata. Oke guys, sampai di sini saja video kita hari. Kamu yang closing. Oke guys, sampai di sini saja ya video kita malam ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Pantengin terus YouTube kita. Ambil hikmahnya. Ambil hikmahnya. Emang ujian ambil hikmahnya. Yalah, mungkin terima kasih banyak buat semuanya. Tadi Imam juga udah ngejelasin nih guys. Jadi terima kasih banyak buat semuanya. Jangan lupa dukung kita terus agar kita semangat buat kontennya guys. Salam santap sunyi. Bye. Bye.